pasangapom muro na torasmu asa mertua ho ditano dani lehon ni debatam diho. Amang boru na burju dison ro hami sude nasa horong ni hula muna mabuan na marluddu dohot boras sipirri tordi asa luddu mari hamu panggabian luddu nang parhorasan asa pirma harato piring momo harato tobu pirma tordi muna jala madingin horas manang tordi matogu jadi ipe di hamu na pardenami asa liak gabet tong liak horas pinoperni na buru namion baik damang ma godang liati.
Enggak, karena kami dulu. Ada 2 dulu. Apa dulu? Abang baru tsunami. Jadi sebenarnya kesempatan nih yang kedua. Mr. Kedua mah perlenggu habis di borong. Di Batam masih yang kedua, duit mah benar di borong. Sa solo mah takut ya. Bunga sa di bahan tamu si dua muna. Iba di bilang sorma tua ni nami ya patik yo. Saat mau mengawi dalam apa? Selain nomor 2 dapat kamu som panahui, sikat panahui. Ini satu lagi. 2 slide. Aduh, udah. 2. Ada tonang. Sedor. Ada tonang. Baru buka kau. Kasih kok Siat kami hula-hula na bolos 1 na 2. Asa ada orang masuk kata na 2, cuma di 10 pintu mah, 7 man di 10 lalu. Kata na uli kadang na pinasahan ni kami ako lulun na apu hamumay marto nga ni jamu. Mau lihat madi hamu raja nami dia kahata uli hata nadinggan nong pinasahat muna tuhami. Asa uli men naduhur titi bolo naduhur tabu. Hata nadinggan hata uli nong pinasahat muna tuhami apun nami metong martongan ni jabu.